Guys, una no go believe wetin I discover today o. Eh? Una no go believe am. So as una know, that day when I make that akara wey later spoil, based on say the crayfish don dey there, na I say I wan make another one again. I come forget say I no get onions for house o. Na I say make I carry my two-legged this Benz go supermarket make I go buy onions. I come forget say na Sunday. The supermarket wey be say e dey close to us, wey be say I for dey buy something, dem dey close around 11 something. So na I come say I go come do now. I come use my Google Map. Na I come take type supermarket near me, because ever since we come this new location, this new house wey we come, I never really understand the area. So as I type supermarket near me, na im Google carry me go one side o. Na I come go discover this big supermarket. If you enter this supermarket, no be small thing o. Shey una see I dey hold pant just now? Only that one pant alone na 6 euro something, almost 7 euro. This supermarket big, and na so things take dey cost. See, all this place now na cream, shampoo for hair, anything about hair, anything about skin, na im just dey here. So na I say, at all at all, na im bad, but make I just carry my people along. Na I begin dey record o. Ah, see, only for where dem dey sell shampoo, shampoo for hair, shampoo for skin alone, I waka say my leg come even, I no even go reach the ending. I come tire because I say make I just go face wetin carry me come, which is the onions. But the thing no let me, e no just let me leave. Na so I come dey record. I say I must carry una. Na make I come show my people. Ha, I no know say this kind, the last time when I see this kind big supermarket na for Germany. E get one supermarket wey be say e dey for Germany, they call am Edeka. If you dey Germany, maybe you go know this supermarket. E no get anything dey fine wey you no go see for that supermarket. Everything dey. Just as this supermarket, they get clothes, they get children wear, they get all these back to school clothes for children, their shoe, their uniform, everything just dey supermarket. Even for where they dey sell meat, different kind of meat. Even, see, mackerel fish sef, they dey sell am for this supermarket. Different different fish. Which one you dey find wey you no go see? Wetin you dey even dey find wey you no go see for this supermarket? I no know say this kind thing dey near to me, dey close to me. Na im make e good to use Google sometime o. No be say you wan carry phone, you go dey find something, phone dey with you, no fit use your phone take find the thing. You go come dey ask people up and down. Use your phone. As I didn't, I no use my phone today now, for no know say something like this even dey near me, because me never even, I never really waka the environment make I know how e take dey, based on say we still dey arrange. No be small o. They get fine fine things, but na money, na money o. This particular soap, this soap na I first dey use. This soap still good, eh. This soap na number one for Spain. Na for dry skin. If your skin dey dry, use this soap. E dey very very nice. I be like say I go still go buy am again. Very very nice. Omo, different soap. If you see, if you enter this supermarket, they dey call am Bennett. If you enter this supermarket, even you sef, you go open mouth. Na so e get some kind place wey be say you go enter, some kind supermarket, some kind shopping mall wey be say you go enter, you no go wan comot based on the fine fine things wey be say you dey see. And I be never really experience this thing before, like, because me no really get that time. As far as say na wetin I wan buy, na im carry me go that place, I go just go buy. But today I say make I feed my eyes o. Omo, na I no gree. This one na just children section, things for baby. This Nivea soap na I dey use for my baby, e dey very nice too. I say make I even, 'cause na the soap I dey use, I dey use different cream for am. I say make I even check the price of the cream. This small thing wey I dey see na almost 7 euro. Their things cost, eh, but na so, see, they get nice things. They get fine fine things. E no get anything you dey find for this place wey you no go see. But the only thing wey be say they no get na im be chicken. They no get strong chicken. Me and I no get soft thing wey be say I go dey eat soft soft chicken. So I bin wan make stew too. As I use opportunity, make I take buy chicken now. They say their strong chicken don finish. Say na only soft one na im dey. This one na just ice cream section. While this other side na just frozen food like potato, meat, all these chicken nugget. Na im just full the other section. This one wey me enter just now, this one I dey show una so. This one na wey I wan show una so, na where they dey sell meat, different different meat. I no wan put phone for people face, if una for just record am. So this side na just meat na im they just dey sell. E no get any meat. See, they even dey, the way they take dey sell meat for market, wey be say they go say, "Cut 5 euro one for me, cut 10 euro." They still dey sell am for this supermarket like that. Na so I come waka waka feed my eye. Na I say, "Abeg, make I go o," because hungry sef don dey even dey beat me. I say, "Make I suffer go buy my onions, make I carry my two-legged this Benz go back to house, make I go make food eat." No be small thing, my people o. Abeg, if you dey watch video to this point, make sure say you like this video, make sure say you share am, drop your comment. This kind supermarket dey near you, abeg drop your own opinion.